salvestama . ja siis ma vaatan , mis asja ta tahab , transkribeerimist ma ei soovi , aga ta peaks salvestama . nii , aga siis olen mina pannud ühe selle pildi meile ette siia ja siis mina olen Marika Kose ja meie magistriõppekava juht Tarmo Pilving on siis ka . ja väikene selline tutvustus , mul ei ole seda üldse palju , aga siis jagan selle , seda siis kõigi kuulajatega . et kõigepealt hakkame sellest pihta , et mis väärtused meil endal olulised on ja miks meie seda õppetööd teeme või mida me silmas peame , kui me töötame noorte inimeste ja kolleegidega . et kõige esimene asi , mis on meile kõigile oluline , on see , et Eesti loodus on hästi imeline ja seda loodust tunda on igaühe nii-öelda harituse küsimus , sellise hingehariduse ja harituse küsimus . ja noh , siit tulebki siis ka see , et kui sa loodust tunned , siis sa oledki nii-öelda loodusnägija . ja kui sa seda loodust võib-olla väga hästi ei tunne ja temast aru ei saa , siis ongi selline looduspimedus , võib öelda . ja see kindlasti ei ole kasulik , kui sellised inimesed näiteks teevad loodusega seotud otsuseid või keskkonnaga või üleüldiselt siis peavad otsustama nii , et see looduskomponent on ka seal otsustes kuidagi kaasatud , riivatud , et siis need otsused oleksid just nimelt selle looduse ja loodushoiu kasuks , ehk siis , et meie hindame väga looduse tundmist ja selle looduse nii-öelda looduse mõistmist ja siis ka nende teadmiste teistega jagamist . ja noh , kui me räägime loodusturism , et siin on see turismi komponent selles õppekavas sees , siis Eesti loodusest rääkimine , selle pildistamine , näitamine , tutvustamine saab olla väga väärikas ja põnev töö igaühele . ja see ei ole kindlasti mõeldud nüüd seda , et inimesed tegelevad looduskiidindusega , vastupidi , siin võib olla ükskõik mis tegevusi õpetamisest tõesti mingisuguse tööni , mis on looduskaitsega seotud , mis iganes , et looduse vahendamine kindlasti on seal olulisel kohal ja see võib olla nii sõnas , pildis , filmis , mis iganes viisil . ja kindlasti see , et väga paljud meie lõpetajad töötavad ka looduskaitse , loodushoiu , keskkonna valdkonnas ja kindlasti ka seda tegevust saab kõige paremini teha siis , kui sa loodust tead ja mõistad . ja üks komponent , mida me veel ka siin oma õppekavades kindlasti väga puudutame ja mis on viimasel ajal just oluline , on siis ökoloogiline koormustaluvus , aga mitte ainult  ka turistlik , sotsiaalne koormustaluvus looduses liikumisel . ehk siis see viimane selline väärtus või põhimõte on see , et loodust ei pea kindlasti surnuks armastama seal viibides ja seal toimetades . hea on teada , kuidas tegevust ja taristut siis loodusesse planeerida . ja looduses liikuda , käituda siis nii , et see kõik jääb sinna samaviisi edasi ja nii-öelda ei pahanda , kui inimene sealt tiiru läbi käib  ja tõepoolest siis loodusturism , et see õppekava meil ei käsitle ainult seda , et kuidas õppida siis linnugiidiks või ilvese giidiks või orhidee giidiks , vaid tõepoolest seda looduse vahendamist , sellest arusaamist ja seiklusi soovivad ja täna vajavad ka kõik inimesed . Vaba aega tuleb inimestel järjest juurde . Sageli nad ei oska seda ise sisustada või soovivadki seda , et keegi teine neil aitaks seda sisustada ja neid looduselamusi siis väga otsitakse . ja tõepoolest on siis lai , et inimesed , kes meil lõpetavad või oma hariduse saavad , võivad siis töötada tõesti koolilaste ekskursioonide , õppeprogrammide , laagrite läbiviimisel . tööd saadakse nii omavalitsustes , erinevates keskkonna või planeerimisvaldkondades . meil üks lend sealt viis inimest läks koolidesse tööle õpetajaks , läbisid siis lisaks magistriprogrammi . meil on paljud inimesed tööl Keskkonnaametis , RMK-s  paljud inimesed on siis
või noh, ütleme, selle haridusega saab väga hästi ka hakkama muuseumis, ma ei tea, loomaaias, botaanikaaias või siis tõesti see niisugune hingekosutusretked või selline metsakümblus või muud asjad, me küll seda otse ei õpeta, aga ka see, et üleüldse, et kuidas ja kunas ja kuhu metsa minna ja inimesi juhendada. Samuti siis need tegevused või need asjad, mis puudutavad siis kõiki neid aktiivseid tegevusi, alates selles, kuidas istuda ja astuda ja kuidas kõik enne seda korraldada, siis nii, et endal oleks tore, teistel tore ja loodus ka püstijaks. Ja on ka inimesi, kes tulevadki meile õppima väga selge mõttega, et neil on olemas juba endal mingisugune kinnistu või perel toimiv ettevõte või on soov luua mingisugune ettevõte ja see ise enda tööandja on ettevõtlejana toimetamine. Et see on samamoodi siis oluline võimalus, ehk et meie bakalaureuse õppe siis annab meile loodusteadusliku nii-öelda loodusteaduste bakalaureuse, mille pealt siis saab edasi juba võib-olla mingisugust veel kitsemat või soovitumat siis eriala arendada, näiteks magistriõppes. Ja millega poolest siis me oleme siukene omamoodi ja eriline õppekava on kindlasti see, et kõige rohkem Eesti loodust tutvustavaid aineid Eesti kõrgkoolide õppekavades. Et meil ei ole selliseid üldaineid nagu füüsika või matemaatika või keemia, aga meil on geograafia, metsandus, merendus, ka põllumajandus, millest peab aru saama, kui inimesele Eestimaad tutvustada ja üleüldse, et kuidas elu käib loomastik, taimestik, seenestik, kõige rohkem praktikume. Siis lisaks on meil ikkagi, noh, ütleme 75% on sellised loodusained, siis 25% ehk veerand on ained, mis aitavad võib-olla saada siis ettevõtjaks ja mõista inimesi ja loodust võib-olla vahendada teistele, ehk siis, et arenevad sotsiaalsed oskused, ettevõtlusoskused ja kindlasti see lõputöö ka ei pea olema siis turisti ja turismikallakuga alati võib olla, aga näiteks praegu meil see aasta olid bakalaureuse tööd rannaniitude mitmekesisusest. Üks noormees uulis meil kahte Eesti siililiiki ja nende levikut meil oli lõputöö ketagolfi parkidest ja ketagolfi mõjust siis taimestikule ja pinnasele Tartu maakonnas. Meil oli maaturismi ettevõtetest Jõgevamaal ja loodusturismi ettevõtetest Jõgevamaal. Siis Tarmo, mis meil veel olid? Kes sinul seal veel olid? Ja keistlikust turismist oli üks töö, loodusfotograafiast oli üks töö, no ühesõnaga pilt on jah, üsna selline mitmepalgeline, et võib uurida nii inimest, kui võib uurida ka loodust, et laias laastus on nad niimoodi on ja meil selliseid hästi ka majandusvaldkonna töösid olnud rohkem sotsiaal võibolla poole minevaid töid, noh, eks ju sellist inimese käitumise uurimis, sellist psühholoogia poolt, et tegelikult kõik, kui sa võid inimese ja noh, eks ju, filosoofi inimene, kas ta on osa loodusest või ole, aga eks ju, et viidad kaks asja kokku, et siis kõik, mis sinna vahele sisse ja ümber jääb, et nendast need tööd on. No jah, näiteks analüüsisime ka siin ühes töös KIK-ile esitatud taotlusi, et koolid peaa, kuidas neid loodusharituskeskusi on külastanud, milliseid, kuidas, kas COVID on seda mõjutanud, mingid muud asjad, kas Tartuma koolid, noh, kas kõigil on see ligipääsetav, nii et erinevaid selliseid võimalusi ja noh, nii ongi. Ja põhimõtteliselt siis, kuidas see õppetöö meil toimub, et meil on kursused sellised väiksed, meil on alati selline side läbi kolme kursuse, toimuvad igasugused ühised üritused ja seltsielu, siis me kaasame tudengeid erinevatesse oma uurimisprojektidesse, meil on ikkagi õppetool, on elurikkus ja loodusturism, ehk meil on siis erinevad botaanika, entomoloogia, seenekogud, ornitoloogia, zooloogia, õietolmuurijaid, keda iganes, et saab liituda ja taimeökoloogia,
ja Tarmo siis on selline sotsiaalmajanduslik turismiuurija ja Lea samamoodi, kellel on mitmesugused rahvusvahelised projektid, ehk me alati siis tudengeid, kes soovivad, saame oma nendesse projektidesse siis kaasata. Välitöödele võtame kaasa, saab oma lõputöid nendest andmetest kirjutada, siis meil on läbi selliste kursuste nii oma organiseeritud kui ka õppetööga seonduvad erinevad praktilised tegevused, õppekäigud, noh, praktikumid nagunii. Ja väga me siis soosime ja aitame otsida vahetussemestriks kohta või praktikat välismaal, et meil on paljud tudengid siis ka seda võimalust kasutanud, võib-olla mitte iga aasta, aga üle aasta kindlasti. Ja väga siis soovitame ka erinevaid neid Erasmus niisuguseid kursuseid, et selliseid nädalane kursus, et ma ise käisin veebruaris, meil oli 7 tudengit ja mina käisime Portugalis näiteks kestlike sündmuskorralduse siis niisugusel koolitusel. Ja see, neid võimalusi siin pidevalt pakutakse, et meil siis selline elu nagu toimub, et kui tudeng tuleb ja ütleb, et ta midagi teha tahab kuskil miskil rindel, siis me tavaliselt leiame siis selle võimaluse teda kaasata erinevatesse tegevustesse. Ja siis on siin mõned, noh, näitada, et siin on küll, noh, mõned magistriõppest, aga et tõesti me oleme siin käinud Kihnus matkateed plaanimas siis ühe Elfi soodaastamisprojektiga, siin forsseerime kraavi kuskil Peipsi ääres, et siukseid, kui mingi projekt on ja keegi tahab kaasa minna, siis saab seda kõike teha. Oleme testinud siis metsapikama matkarada siin tudengitega, siuksed 20-kilomeetrised matkapäevad. Siis on meil kolmandal kursusel sellised erinevate matkavormide nii-öelda läbimine ja asjade üle arutamine erinevate vahenditega. Siis on talvematk vaja läbida selleks, et arvestatud saaks see õppimine. Ja põhimõtteliselt see oli minu poolt selline esitluse osa kõik, et hea meelega siis ootan küsimusi, et meil on siin, nüüd ongi Merit, Ulvi võib ka küsida, et kas tekkis mingisuguseid küsimusi selle esitluse kohta või üleüldse. Ja ootasid sa Merit midagi, mida ma oleks rääkinud ja mida ma ei rääkinud? Ma arvan, et väga põhjalik esitlus oli. Ma olen väga põhjalikult tutvunud ka selle tutvustusega, mis on Maaülikooli kodulehel. Et jah, võib-olla, et millisele õppijale või inimesele te soovitaksite loodusturismi õppekava? Noh, mina arvan, et see inimene, kellele nagu pakub huvi loodus. Loodus kui selline, et mida sellega ette võtta, kuidas seda nii-öelda mõista, kuidas seda kasutada. Meil on tudengeid, kes just nimelt neid huvitab kogu see õppekavase sisu pool ja nad ütlevad, et nad ei taha elu sees ühegi turistigrupiga mitte kuskile minna ega ühegi inimesega mingit asja ajada, aga nad tahavadki seda looduse haridust endale saada kaasa. On teised inimesed, kes on väga sotsiaalsed ja hoolivad loodusest ja leiavad, et just nimelt seda loodust hästi tundes on võimalik siis nii-öelda, noh, see kõlab väga halvasti, aga noh, nii-öelda maailma päästa või parandada. Et saada aru ümbritsevast keskkonnast, mõista seda ja siis osata ka argumenteerida. Et meil on ka näiteks keskkonnakaitseõppekava, kus väga uuritakse ja õpitakse sellist seadusandlust ja niisugust keskkonna teemasid, mis on tõesti, noh, prügist solgini, eks ole, ja loodus jääb sinna vahele, aga meie õppekava pigem keskendub sellele looduse kui terviku mõistmisele, nii et kui huvitab sind see loodus, see praktiline loodus ja kuidas sellega hakkama saada ja toimida seal ja toimetada ja võibolla kuidas seda edasi anda, siis see on nagu see koht, et nagu ma ütlesin, et meil ei ole sugugi see,
et kui see loodusturism, et siis kõik mõtlevad, et nüüd me koolitame looduskiide, et me lihtsalt ei ole sellele niisugusele kombinatsioonile võib-olla paremat pealkirja panna, et kui keegi sellega välja tuleb, siis on hästi, aga meil on just see looduse vahendamine pigem või see ükskõik kellele siis ja millistele sihtgruppidele, et ise saad aru loodusest ja seda siis ka teistele arusaadavaks teha ja vahet ei ole siis millises töökollektiivis või millises kontekstis. Et see looduse huvi ja see valmis olek minna loodusesse. Ja aitäh. Mind ennast huvitab just see vahendamise pool, et kuidas näiteks ekskursioone läbi viia ja üldse nagu loodust muuta mulle nagu haaravamaks mingitele looduskaugematele inimestele. Just. Ja selleks ongi vaja endal omandada see sõnavara, mida siis läbi meie nende õpingute saab kenasti teha, nii et sa suudadki ise mõistad loodust ja oskad seda sõnadesse panna ja siis ka teistele edasi anda, sest väga sageli me tunneme, me näeme, me kogeme, aga me ei oska seda võib-olla edasi anda haaravalt. Et toon näiteks siin mingi 7. klassi eksam, eks ole bioloogias ja siis meil on seal piletid ja on suur tabel, seal on ilusti taim ja siis tuleb õpilane ja ütleb, et no, et see ja siis seal on need. Ehk ta mõtleb, et on taimel, eks ole, on tüvi või vars, seal on oksad küljes, on lehed, pungad, õied, et kõik see erialane sõnavara, et loodus ei ole mitte see ja selle küljes on need, vaid et sa suudadki adekvaatselt rääkida loodusest, sa saad sellest aru ja sa saad seda ka edasi anda teistele inimestele, kõik siis kellele, mis vajadus selleks parasjagu siis on, et kes see auditorium on. Ja siis oled sa täpselt selles õiges kohas, sest see kiidimine on üks asi, et ma lähen ka peale seda koosolekut nüüd välja. On 30 inimest üle terve maailma, keskkonnaministeeriumil on väliskülalised ja siis ma pean mõtlema, kuidas ma neile teen nüüd huvitavaks pooleteise tunni jooksul selle tolkuse raba ja matkaraja, mida ma neile räägin ja kuidas ma neile räägin siis Eesti loodusest, sellest konkreetsest soost ja meie piirkonnast. Aga selleks mul peavadki olema need head taustateadmised, mida siis ka meie õppe kava siis annab ka noortele inimestele, ehk et kui nad on looduses, siis nad saavad aru, mis nende ümber toimub ja suudavad seda panna sõnadesse erialases heas keeles. Aitäh! Nii, et tule meile ja võtta sõber ka kaasa. See oli praegu turunduslause. Kas on veel küsimusi, kas on äkki Ulvil küsimusi või tahab midagi lisata Tarmo? Mina võin lihtsalt Merikile öelda, et loodusturismi õppekava on alati olnud selline, kus tudengitele meeldib käia ja neil on väga tore õppekeskkond. On. Ja väga tore. Aitäh, Ulvi, heade sõnade eest. Just nimelt. Nii et ja meie hoiame oma tudengeid hästi. Aga siis ma ei tea, on veel küsimusi või me oleme siin nüüd need kolme kesi, kaks õppejõudu ja üks tudengi kandidaat, et sul on nüüd kõik võimalused. Ja ma vist peame natuke mõtlema, aga see on väga paeluv kindlasti. Ja. Just, et ma arvan ka praegu, meil on esimene kursus on näiteks puhtus nädalases taimepraksis professor Tiiu Kulliga. Nädalaeg õpivad taimi seal. Paar nad tagasi oli minul nendagi järgseljal praks. Et siis teine kursus läheb kohe Olaviga Sitika praksi veel jaanipäeva. Minu mõelest nad on Matsiga vist metsapraksis on nad ja siis linnupraks on neil ka millalgi teisel kursusel veel. Et ühesõnaga ja noh, neid selliseid lühemaid ja pikemaid seenepraks tuleb sügisel. Et Kadriga, nii et meil on siin neid ja neid väljasõite igasuguseid muid tegevusi on siin veel. Nii et siuke elu käib ja kes tahab välitöödel osaleda, siis minu mõelest siin üks kui teine käib ka kuskil toimetamas. Väga äge. Me ise arvame ka. Jah. Nii, väga tore. Aga ma ei tea siis, mis me teeme. On praegu kui kõik, siis teeme äkki on side lõpp, vist meil rohkem publikut ei ole. Vist jah.
Suur aitäh teile, nägemiseni. Ja loodame, et kohtume. Ja. Ja nägemist.